Aluukkut, ullumikkut tassa unnuq manna kvartfinale kingullerpaaq ingerlattussanngorparput. Unammisussagullu tassaapput Inuit Quality Clothes of Greenlandiminngaanniit Malu Falk aamma Monica Thorin. Tamassa. Qujanaq. Malu, illit kingullermik peqataanngilatit. Suu. Kisianni Inuit Qualitymi illit sulerisuuimmi taava? Ilusilersuisartuuvunga, grafiker. Suleqatigalu, guddag. Ja. Ja. Suu, sorpassuit suliarujoortarpugut. Social medianut, plakatit, atisat. Aansanaara. Unaluukoq. Unaluukoq. Ja. Yes, sunaaffa. Suu. Taava suliatit sineriak tamakkerlugu takussaasimassavat. Ja. Suu. Torrak. Unammisassaallu dommerit Siggartakkormiut, ila, taamatuguna. Tassaallutik Enok Petersen aamma Albrecht Lyberth. Ja, tikilluaritsi aamma ilissi. Qujanaq. Ja. Unamminissassinnut piareeqqavusi? Suu. Kingullermik unamminissinninngaanniit ingerlaqqeriarassi arlaatigut piareersalaarnikuuisi? Unammeqqinnissassinnut. Naa. Naamik. Tassami. Piareersalaarnikuuvugut. Kisianni piareeqqaju. Ernumatigulaarparput una ulikkaassappat qanoq iliussanerluta. Okay. Aa, pissanganaq. Unaqarpormi saniatigut. Aa. Asu. Suu. Nungunnialussavarput utaqqisat. Aa, yes. Ilissimi uunga unamminissamut arlaatigut piareersarnikuuisi? Ilinniakkerinikuunngilaq. Arlaatigummi piareeqqajuaannarpugut. Aa, suu, suu. Suu. Yes. Suu. Sukkalaartukasiuvusi. Suu. Naa. Qaasarput sukkasooq. Suu. Yes. Naa, asu. Naa, taasajaassuu utaqqilaarit. Nukannguakkut Glennilu, ilissi kikkut unnummut illersorniarpisigit? Kikkut illersorpakka? Illit siulliuniarisi massakkut. Eqqumeeqqaaq. Kikkut? Ila, immaqa, Inuikkormiut illit taava. Aa, tuaviortoq. Dommerit. Yes. Taamaammat taakani issiasarput. Aa. Illersueqartaramik ilaanni isussulaartarsimallutik immaqa naluarput. Suu. Ila. Uppernarsaatissaqanngilaq kisianni taakaniippoq massakkut. Nå, aallartinnerutta. Qaa, Malu. Ii. Malu. Sukkaniunnissassinnut piareeqqavusi? Naa. Taamaappasippoq. Naa, qanoq ingilluarpara. Naa. Oqaaseqatigiit atuagassakka siulliit imaapput. Oqaatigeqqaalaassavara. Aa. Ukua oqaasertai imatut tulleriiaarnatik uunga tulleriiaarput. Kingumut. Aa. Kingumuulerpugut. Suna en sangtekst? Immaqaluunniit. Tallartai. Tallartaasa oqaasertai. Imatut tulleriiaaratik. Kingumut tulleriiaarput. Ja. Siulliuniutissuusi. Imaapporlu. Qiimmalaarit singagalugit. Nutsuarsimallugit pisataat. Uagut nipaa siulliu. Aa. Tassa nipikitsuaqqameerassi tusaasaqanngitsoorama. Atuaqqilaalerpara. Uagut. Sukkaniutissuusi. Nipituumik. Qiimmalaa. Uanga. Aana. Inuit. Nujarsui. Marina Nujarsui. Aana. Nå, ingen tekst. Apparat. Takkuk Aana Julia. Kisimiittoq ikani. Qungujussaqarani. Aasarisseruttora. Aperissanerpara. Kia tamak pinera. Ikkatigisimagaq. Nakkilaq Julia. Ata. Nujarsuiloqernare. Kalaallit tassa pisa. La, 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 la. Siulliit marluk Inuit Qualityikkut pissarsiarivaat. 2-0. Skål. Inuit Qualityikkormiunut. Taassumalu apeqqutitaanut tamassi akissuteqarumaarpusi. Apeqqutiga naagukku piffissamik assigiimmik tamassi peqarlusi eqqartueqatigiinnissamut periarfissaqassuusi. Wow. Taamaalereerutsilu akissuteqarumaarlusi aamma tamassi. Apeqqutitaalu imaappoq. Marinap 1992-imi 3. august saqqummersitaa utaqqivunga. Taanna pillugu atuagalliutini allaaserisaqartoqarsimavoq. Aligortugarput. Oh my God. Ilaanni. Oh my God. Saqqummersitap saqqummereerneraniit qaammatit arfineq-marluk ingerlaneranni CD-t kassettillu katillugit qassit missaat tunineqarsimappammita? Utaqqivunga. Tassa utaqqivunga saqqummersitaq. Ila. Nipaattumi oqalussuugut soorlu raproppikkut. Tassa eqqartueqatigiinnissassinnut massakkut periarfissaqarpusi. Taamanikkummaa qanoq pisoq. Naa. Assut kiuanaluupput. Guldpladeinnallutik. Kisianni kassettiorarlutik CD-nngorsimaguni arlaliusut. Utaqqivunga. Aa, qanoq. CD kassettillu. Qaammatit arfineq-marluk ingerlaneranni CD-t kassettillu katillugit qassit missaat tunineqarsimappammita? Nuannarineqarsimaarpoq taamani naluara qanoq oqarsimassanersoq kisianni. Inuit Qualitykkormiut, qanormitaava eqqoriarniarpisi? Kisitsimmita suna taassavaat? Taamanikkut tunisaarujuttarsimassaaq. Ja, allanimmi soqanngilaq. Ja, kisianni soorlu eqqarsaatigalugu. Taasaqarnialissuusi. Ja. Otte. Otte. Aa, ila. Så akornit. Misilippassuit. Ja. Ila. Ja. 8000. 8000-it. Ja. Eqqoriarpasi. Yes. Siggartakkormiut. Ilissimita. 3500. Qaammatit arfineq-marluk. 2500. 2500 eqqoriarpasi. Taakku akissumullu eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua pointinnakkumaarput. Akissullu eqqortoq tassaavoq 6000-it sinnerlugit. Taava. Inuit Qualitykkut et pointi pissarsimasut. 3-0. Qassimiila, 92-imi. 92-imigooq, 3. august saqqummersimavoq. Qaammatillu arfineq-marluk ingerlanerinnaanni tassa 6000-it sinnerlugit CD-t kassettillu tunisimavaat. Taava nipilersukkap tullianut ingerlaqqeriaannanngorpugut. Naa. Qaa angutissanngilaq. Aatsaallu. Uani aamma sukkaniuttussaavusi. Atuagassakkalu siulliit imaapput. Nikallujaallutik inuulersimallutik Siggarta. Inuulersimallutik. Naa, taanna. Killormoorpoq suli. Naamik, tassa massakkut eqqortumik tulleriiaarneqartillugit atuarpakka. Nikallujaallutik inuulersimallutik. Taanna. Misigisatik marloriusak. Naa, asuli. Ilaqqittussaaviuk? Naamik, tassunga killittunga. Nikallujaallutik inuulersimallutik. Siggarassi. Naa. Nikallujaallutik inuulersimallutik. Inuulersimallutik. Kummaatuarivaat. Inuulersimallutik. Kummita. Mallutik. Nikallujaallutik inuulersimallutik. Di, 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 di. Det er noget med remser. Di, di, di. H I J K. H I J K. Nikallujaallutik inuulersimallutik. Mallutik. Naanngilaq. Erinarsorlugu imaluunniit nipilersukkap atia taallugu. Iisiisatit. Naamik, taannaajunnaartarpoq. Nikallujaallutik inuulersimallutik. Soorunami tassa taanna pulateqqaga. Nukannguaq qujanartaa kaniissiagavit illersukkatit ikiungajorpasippatit. Asuki. Atorunnaartippisiuk? Ja. Toorsinersi. Taava oqaaseqatigiit ilannginnerini ilissi apereqqaassuassi. Arlaatigut eqqarsaateqarsimanersusi. Naa. Naamik. Okay. Taava aallaqqaataaninngaanniit siulliuniutissuusi. Imaappoq. Nikallujaallutik inuulersimallutik qiviarsigit. Qiviarsigit. Oh my God. Eqqorpoq. Taannaavoq. Nammineerusunneq. Taaq. Aa, qangalimi nalunga. Sussassialuit tukkaluarpata. Warpata. Inunera namminerlunga atorusuppara. Sussassialuit tukkaluarpata. Inungama namminerlunga inoorusuppunga. Namminerusunneq. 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 Pingaartillugu. Qitornasi perorsarsimasasi, masasi, masasi, siunissami nikallujaallutik inuulersimallutik. Qiviarsigit qitornasi pilersisimasasi, masasi, masasi, siunissami nammineerlutik ingerlaqqereerlutik. Namminerusunneq, namminerusunneq, namminerusunneq. Pingaartillugu. Pointit marluk Sikkartakkormiunut. 3-2. Yes. Taassumalu apeqqutitaa imaappoq. Taamatut aasiit eqqartueqatigiissuusi akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua pointinnakkumaarput. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipilersoqatigiittaaq ukiut qassit pioreerlutik saqqummersitseqqaarpat? Takanna. Eqqartuinissassinnut piffissaqalerpusi. Uummannarmiut. Sisisukkut kisianni soorlu taanna. Tamarmik. Naluara tamarmiunersoq. Taanna erinarsortaa kisimi. Imaassinnaavoq taava kiiorsimasuuni ukiut pingasut. Taava qanga saqqummersitsisarput. Aa. Allat nalunngilatit taakku. Asuki, Sikeriuq kisianni. Aamma soorlu Sikeriuq. Taakku. Arfineq. Taamaallaat kisianni kiiornerminiussuunimiut taava immaqa aamma allamut. Ukiut qassit pioreerlutik. Ja. Aa. Saqqummersitseqqaarpat. Siamaasinnaasumik. Nipilersoqatigiit ukiut qassit pioreerlutik saqqummersitseqqaarpat. Aa. Nakkaqattaarput. Ja, Sikkertakkormiut ilissimmita qanoq eqqarsaateqarpisi? Tassa uagut ukiut arfinillit eqqoriarput. Ukiut arfinillit eqqoriarpasi. Inuikkormiummita? Ataaseq. Ukiut ataaseq. Suu. Okay. Akissullu eqqortoq tassaavoq ukiut tallimat. Pointinnappusi taamaalilluni. Tassagooq 1996-imi saqqummersitseqqaaramik, saqqummersippaat Sapilerseqarma. Ukiut tallimat pioreerlutik. Naa, joo. Oj. Nuanneq. Taamaattunik unammisaqarluni. Nipilersukkap tullianut ingerlaqqippugut. Oqaaseqatigiit tuugassakka siulliit imaapput. Sukkaniutilerpusi uani. Yes. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit Siggartakkormiut. Tusaasut ilerlugit Siulliorpaluppusi. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit Titit. Immaqa. Sooruna taava. Uanga isumallutik, isitiakimor. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit Ilerlugit Assut uanga. Assut pulasorigaluaraakkuni kisianni tassa paatsiveeruppunga. Naamiugallartoq. Marlunnik. Klansorp. Ataatsimik immaqa ilappunga oqaatsitit taava. Tassa okay. Taava ilissi aperissuassi. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Tusaasutut. Ilerlugit Tusaasutut. Taama oqarpit? Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Tusaasutut. Ilerlugit Ilerlugit. Tusaasutut. Uanga suk naluara. Assut uanga ingerlaannaq. Okay. Puigortarpakka oqaatsitit. Aajuna. Naa. Atuaqqilerpara. Oh my God. Sukkaniutissuusi. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut. Tamarmik kisiannili ersareqaat. Sunaavami taava? Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut. Tamarmik kisiannili ersareqaat. Assilineqanngitsoq. Aamma? Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut. Tamarmik kisiannili ersareqaat. Ila oqaatsit qangaqqalaarnerupput. Suu. Ullutsinniunngillat. Taalliorneq. Ikkulu pitsaartusinik. Atuaqqilaaruk. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut. Tamarmik kisiannili ersareqaat. Assut. Naningajaavikkunaraluarpoq. Ikiuppisi, ikiuppisi, appippiuk? Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Tusaasutut. Naluarput. Ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut. Tamarmik kisiannili ersareqaat. Imaalinersinnaavoq eqqori-. Tassa oqaatigisinnaavara oqaasertai aallartinnerpaarimminngaanneersuunngimmata. Kisianni taallap ikeraninngaanniit tigusaallutik tulleriiaarnermisut iinnarput. Eqqarsaatigilerlutit tusaasutut. Ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut. Tamarmik kisiannili ersareqaat. Tassa får vi ikke arlaannik ilaqqilinngilaa? Ajornanngillisarsinnaavara. Taava sukkaniutissuusi. Tusaasutut ilerlugit oqaatsitit qaangiutereeraluartut tamarmik kisiannili ersareqaat. Ha? Suiuk. Tulleriinneri iluamik taavakka taava. Tusaasut. Killormooratta. Aa. Atuaqqilaaruk. Tusaasutut ilerlugit oqaatsitit. Qaangiutereeraluartut tamarmik kisiannili ersareqaat. Aa, naa. Qaangiutereeraluartut kisianni. Tusaasutut ilerlugit. Iva, qarisanna pitallakka. Okay. Sussaaginnarpisiuk? Naamik, tusaqqinniarput. Okay. Tusaasutut ilerlugit oqaatsitit. Tusaasutut. Qaangiutereeraluartut tamarmik kisiannili ersareqaat. Ilisarivara. Kisianni ilisarivara. Tusaasutut ilerlugit. Qaangiutereeraluartut. Tusaasutut ilerlugit oqaatsitit. Qaangiutereeraluartut tamarmik kisiannili ersareqaat. Taannaqqissaaq tassa ilisarigaluarpara. Asuki, naluippara. Ilisarigaluarpara uanga. Naa. Aap, atorunnaartitsissagussi aallaqqaataa atuassuara. Nipilersukkap taallartaata aallartinneqqinnaava. Yes. Aap, atagu naggataaq tusaasutut. Tusaasutut ilerlugit oqaatsitit. Taanna ilisarigaluarpara. Qaangiutereeraluartut tamarmik kisiannili ersareqaat. Kisiannili ersareqaat. Tassa ilisariikkaluarpara kisianni uani. Naa. Toorsinikuugassi illuatungaani taama periarfisseqqaalaassuakka. Qaangiutereeraluartut tamarmik. Asuki. Ai. Aana atat. Okay. Atat. Uatsiaat. Qaangiutereeraluarput. Qaangiutereeraluartut. Aa, atat. Tusaasutut ilerlugit oqaatsitit. Qaangiutereeraluartut tamarmik kisiannili ersareqaat. Tassa nipilersukkap aqqataassuarsi imaluunniit erinarsorlugu. Paasinaviippara. Sooq pinerpugut silami oqarmanika. Aap. Nipilersukkap aallartinnera. Aallartinnera imaappoq. Malugivara qanoq. Siulliupput. Malugivara qanoq pisoq. Ja, eqqorpoq. Sukortaaniuna tuama. Malugivara qanoq pisoqalernera. Takuara silap allanngulernera. Takuakka qimaleratigut timmissat aallakaalersut. Ileqqumisut ukiartakkukkujoq. Pissutsinik allanngortissimanagu. Ileqqumisut soraatsigaluni suliassani aallarnersarai. Kiserliorneq tunissutigivat sunniinerit angeqigami. Yes. Pointi marluk. Siggartakkut pissarsiaraat. 5 point. 5-3. Heja, Monika. Apeqqutitaanut taava pinialerpugut. Tamassi aamma periarfissaqarumaarpusi eqqarsarnissamut, eqqartueqatigiinnissamut, tamassili aamma akissuteqarlusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipilersoqatigiit Naneruaq, taakkua saqqummersitaat tamaat nuillarmagu, 1995-imi saqqummersoq. Nuummi immiunneqarmat, pattattartoq ilisimaneqarluartoq peqataavoq. Kinamita? Eqqartuinnissassinnut maannakkut periarfissaqarpusi. Klinniusimanavianngilaq. Suli Nukannguaq Geisler. Immiussaqataalluni. Ja. Taava aamma koncertini ilaasarluni. Naneruaq. Tassa aana apeqqutiga imaappoq. Tamaat nuillarmagu 1995-imi saqqummersoq. Nuummi immiunneqarmat pattattartoq ilisimaneqarluartoq peqataavoq. Kinamita? Saqqummersitseqataasuusoq taanna. Nuumminngaanneersoq. Tassa apeqqutiga. Ulaaga. Nukannguaq Glennilu ilissi nalunngilisiuk? Tamanima sumiippit illit? Taanna eqqoriarisi. Aamma guitarertoq. Aamma ilisimaneqarluartoq aamma immiussaqataavoq. Kisianni taanna akinianngilarput massakkut. Aamma. Taanna Sikkertakkormiut ilissi siulliullusi akissuteqariarussi. Tassa uagut. Nå, qanoruna taai. Saqqummersitseqataasuussapput eqqarsaatigiga taannaassasoq pattattartuat. Ulari Augustus. Ulari Augustus eqqoriarparsi. Ilissimi taava kina pattattartoq eqqarsaatigaasi? Aamma taanna. Suu. Okay. Tamassi eqqunngilarsi. Nalunngilisiuk ilissi kinaanersoq? Kina? Tim Milne. Tim Milne, ja, taannaavoq. Eqqorpoq. Nukannguaq pointinnanngilatit. Illersukkannut nakkartinniaruk. Ikiorpakka. Kisianni taanna Augustusen bandeqataavoq. Tassa immiusseqataasoq uani apeqqutigivara. Aa, immiusseqataasoq. Taamaammat aperiarpara koncertimi ilaasarpoq. Peertissarluni. Taava nipilersukkap tullianut ingerlaqqippugut. Sukkaniunnialerpusi. Aja. Naa, ajo. Taallartaani atuagassakka siulliit imaapput. Iggu takulaariaruk. Iggu, iggu. Eqqorpat. Erinarsorpat. Iggu, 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 yeah. Iggu, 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 yeah. Iggu, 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 yeah. Iggu, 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 yeah. Isigaara una arnannguaq isigiinnarnaguaq. Isinnguarlugu uqqugujuppara iliuuseqarniarina. Asanninnerunngikkaluarnerpami iggu. Iggu, qikulaariaruk una, qivialaariaruk ila, hey! Iggu, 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 yeah. Iggu, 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 yeah. Iggu, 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 yeah. Iggu, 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 yeah. Yeah. Yeah, yeah. 5 point. 5, 5. Naligiilerpusi. Taassuma apeqqutitaanut tassa siuliinitulli periarfissaqarumaarpusi eqqoriaanissassinnut, eqqartuinissassinnut. Apeqqutitaalu imaappoq, tassa nipilersoqatigiit Chilly Friday Arctic Winter Gamesimut nipilersugartaliinikuupput, ukioq suna? Takanna. Arctic Sea. Arctic Sea. Arctic Winter Games. Arctic Winter Gamesimut nipilersugartaliinikuupput, ukioq suna? Ukioq suna? Aamma siullerpaamik. Taanna album. 2003-kkut pajaat. Inussivimmi taava sanaavaat. 2004-kkuni. 2000. Taakkua siulliullutik akissuteqarumaarput massakkut. Oo, dommeri tamanna aalajangerpoq. Tassa eqqarsaatissinnaasoq. Inuit Quality-kkormiut. Yes. Ilissi ukioq suna eqqoriarpisiummata? Ukioq taariarlugu itisileqquniarukku ikku akeqqaassaaq. 2003. 2003 eqqoriarparsi. Siggartakkormiut ukiormita suna eqqoriarpat? Oo, 2002. 2002 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 2002. Nipilersugaavoq taanna ateqarpoq Arctic Horizons. Taamanikkut Inussivik sananeqaaq. Oh my God, tassa 6-5. Kuungamik. Oh my, eqqarsarsinnaavunga. Nipilersukkap tullianut ingerlaqqippugut. Naligiittugut una. 6 pointerput, ilissi 5 pointerpusi. 5 pointeqqasusi. 6-5. Tassa. Atuarnialerpakka. Imaappullu. Aa, una killormoorlugu atuassuara. Oqaasertai killormut imatut atuassuakka. Aa. Tamaanga suliartortitagut tikisitagut. Inneruulat. Tassa nipilersukkat atsianik taasissuusi imaluunniit erinarsorlugu. Qasapi. Inneruulat atugaat Qasapi. Qasapi. Eqqunngilaq. Ilumut. Naa, ilissimita. Ana, ana, uasi, aija. Ilissimita. Uanga, ana. Tamaanga suliartortitagut tikisitagut. Tikisitagut. Kukkorsuartungaana. Hai. Uanga. Tamaanga suliartortitagut tikisitagut. Killormoorpoq. Tamaanga suliartortitagut tikisitagut. Kukkorsuartunga. Qiasa. Sumi Inuit Nunaat. Eqqoriarneq. Eqqoriarneq. Eqqoriarparsi. Aa. Sumi atugaat Inuit Nunaat. Aana. Tamassi eqqonngilarsi. Aana. Taava aallaqqaataani sukkaniutissuusi. Toornasiu. Aana. Tuussua ingerlaannaq. Tamaanga suliartortitagut tikisitagut. Tassa nipituumeertarumaarpusi. Aa. Nipituumeertarakku. Inuit Quality-kkormiut. Ole Christiansen, Kaassassuk. Erinarsukkap atia ila. Erinarsortuugussiuk. Ja. Nutaraa. Tullinnguup. Ja, taannaavoq. Yes. Kaassasorujunnguaroq, qanga ernersiaasimasoq. Pissaap inussua taperlukuni qaqeqai. Kalaallit nunarsualliaasiit suli panissiaajusarmat qitornarsuit ulapputtariaqaleqaat. Nutaraa tullinnguupput, nutaraa nangitsisuusussaagavit, yeah. Aamma. Pissutsit nutaat qanganitikatareersut utaqqinavianngikkaatigullu paasikatareersimaleqarput. Iversaarmi nunatsinni ulapputikatalereersimasut tikisitagut suliartortitagut tamaanga. Nutaraa tullinnguupput, nutaraa nangitsisuusussaagavit, yeah. Ikisilerpoq. KNAT-kkormiunut. 2, 4, 2, 4, 6. 2, 4, 6. 6, 7. Pointimik ataasiinnarmik nikingavusi. Naamik. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Ja. Oh my God. 7, 6. Taassumalu apeqqutitaa. Oh my God. Imaapporlu. Ole Kristiansen. Minutsi. 1991-imi nunatsinni angalagami illoqarfiit tallimat tikippai. Maniitsoq, Sisimiut, Qasigiannguit, Ilulissat. Illoqarfiit tallimaat sunaava? Eqqartuinissassinnut piffissaqarpusi. Maniitsoq, Sisimiut, Qasigiannguit, Ilulissat. Illoqarfiit tallimaat sunaava? Uinnamukarujorsimavoq. Qaanaarlugu. Ilulissat. Ilulissat killikkami. Qassimi ma? Allaqqava? 1991-imi. Qaanaaq uuminnarlugu taakku. Qassimigooq? 92-iugaluanngilaq. Qaninnerup. Sikkartakkormiut ilissi illoqarfik suna eqqoriarniarpisiuk? Uagut Uummannaq eqqoriarparput. Uummannaq eqqoriarparsi. Inuit Quality, illoqarfimmi. Illoqarfimmi suut taavigit? Maniitsoq, Sisimiut, Qasigiannguit Ilulissallu. Maannakkut taasisussanngussoosi. Nunannguani. Nunannguani. Tassa kisianni eqqoriassuarsi tuniugami taanna. Ila oqarluni. Illoqarfiit tallimaat sunaava? Nunami. Aja. Appereersimassooq. Ilanngut. Nuummi aallartissimasinnaavoq asuki. Tulleriiaaqqissaarpigit? Maniitsoq, Sisimiut, Qasigiannguit, Ilulissat. Illoqarfiit tallimaat sunaava? Haja, Nuuk eller Aasiaat? Aat. Taasisariaqalissuusi. Ilulissat taava ila. Suu. Maniitsoq, Sisimiut, Qasigiannguit, Ilulissat. Qeqertarsuangajassinnaagaluarpoq aamma. Illit taasigit? Aja. Naa. Naa. Inuit Qualitykkullu illoqarfik eqqoriagaat tassaavoq. Ata. Taasisariaqalissuusi. Nuuk ajunngilaq. Nuuk eqqoriarparsi. Ilissi Uummannaq eqqoriarissi. Illoqarfiillu tallimaat tassaasimavoq Uummannaq. Eqqorparsi. 7, 7, naligiilerpusi. Ja. Ilissi sunamita taamatut eqqoriaanissassinnaat tunngavigigissi. Karusaarnaa eqqarsaatigissagutsigu. Avannamukarusaarsimassasoq eqqoriarlugu. Uummannaq tulliullugu. Yes. Taavalu. Tassa suli nipilersukkat marluk eqqoriaatitsissutigissaavakka. Tassa suli pointit arfiniliupput pissarsiarineqarsinnaasut. 7, 7-eqqusi massakkut naligiillusi. Nipilersukkap tullianut ingerlaqqippugut. Oqaaseqatigiit atuagassakka siulliit imaapput. Tulleriiaaqqissaarpat? Ja, aap, tulleriiaaqqinnaarput taakkua. Sukkaniutilerpusi. Kingumut qiviartilluta. Naa, nagu, nagu, asuli. Aap, aap, atorunnaarpoq. Aap. Aallaqqaataaniilerpunga. Kingumut qiviartilluta sialuit. Ilissi toorpalupparsi. Sialuit. Taanna sialuit. Kikkut. Suna angut. Kingumut qiviartilluta sialuit. Taakku, kisianni taakkoreerpugut. Haja. Koorusaartut. Isigaakka. Asukinnaa nungusarpoq. Atorunnaartipparsi. Ja. Ilissimita. Qujanassaqarpisi. Kingumut qiviartilluta sialuit. Koorusaartut. Jens Søren sialuit. Naa. Ole Kristiansen sialuit. Asuk. Ole Kristiansen sialuit. Eqqunngilaq. Minus. Nangeqqinnialerpara. Sukkani siulliuniteqqissuugut sivani. Imaappullu. Kingumut qiviartilluta sialuit. Koorusaarneri. Koorusaarneri. Isigattu. Nukaaraq. Nukaaraq, Nukaaraq. Christensen. Sialuit. Eqqorpoq. Yes. Ja. Takanna? Sialuit, sialuit. Oqaraluarama. Kisianni imaattorneqarasi suli. Eqqoriannginnassiuk taanna. Pointinnanngilasi. Erinarsoqutaanianngilaq. Sialuit. Koorusaarneri isigalugit. Eqqarsalersitsisuupput atorikkani peersimasunik. Qaffakaanersaarallu atorikkagut. Kingumut qiviartilluta. Misigisat amerlaqaat kisissaanngillat peersimasut qaangilerpagut inuuniarluta. Qaffakaanersaarallu atorikkagut. Kingumut qiviartilluta. Sialuit. Sialuit. Eqqorpoq. Marlunnik pointinnappusi. To, fire, seks, syv, otte, ni, syv. Pattaatilaarniartigit. Ja. Sooq. Taassumalu apeqqutitaalut. Tamassi aamma taamatut kingullermitulli erroriarunarpusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Nukaaraq Christensen. Qanoq angissuseqarpa? Takanna eqqartuisinnaanngorpusi maannakkut. Kalaallisut. Takunikuuvoq. Uutini ma. Mikineruvoq. Aa, mikineruvoq. Aamma taama mikinerutiginngilaq. Ila uanni angineruvoq. Ila taama ortaasviarsu. Ataamarsuunngilaq. Ila taama. Angitiginngilaq taama. 70. 72. Sulisku. Emma. Minuta sissaal. Emma, Maasimi angineruvoq. Taava. Ma. 74. Ja. Kisianni soorlu imatut. Taanna inuit. Minuta sissaal. Aa, tassa taama. Uaqoarsinnaavoq. Minuta, ajunngilaq. Tassunga isumaga qaninnerusoq. Skooqarlunga imatut 75. Ikkua siulliusussaassapput tamatumuuna ila. Uatsinnguaq siulliugatta. Imatut 73. Sikkartakkormiut ilissi piareeqqarpisi. 74. Ilissimi tassa una kisitsi eqqoriarpisiuk. Eqqoriarpisi. Imatut 76. Imatut 76. Ja. Inuit Qualitykkormiut ilissimita qanoq eqqoriaani. Qiasugunun. Nukaaraq Christensen, qanormita angissuseqartoq ilissi eqqoriassuisiuk? Imatut 74 eqqoriarpoq. Imatut 74, ja, eqqoriarparsi. Ilissi 1 meter 76 eqqoriarissi. Eqqortorlu tassaavoq 1 meter 73. 73. Ilissi qaninnerpaamik eqqoriaagassi pointinnappusi. To, fire, seks, syv, otte, ni, otte. What? Ah. Aa, toorasiilisaattanngua. Nej, ja. Ila isiginnaarluta pissakka. Eqqarsartangaarattu immaqa. Taava aajuna tassa unnummut nipilersugaaq kingullerpaaq. Siulliuniunnialerpusilu tassa massakkut. Qanoq ippa kingumut atualerpit? Aa, kingumut. Kingumut. Uani iluamik attulleriarneqartillunga atuassavakka. Aa, ajo. Atuagassakka siulliit imaapput. Inuusukkaluartugut misigisarpunga asanninnerput. Allanngujaassasoq illit pillutit. Sikkartakkut. Illit pillutit maqaasinerpit. Enok Poulsen. Eqqorpat. Atorsu, atorsu. Enok P. Enok P. Makka. Eqqarsaatinnittuarputit asasannguara. Avissaarnerpullumi tarfiup eqqaani. Aallarusunngikkaluarpunga illinnguaq pillutit. Eqqarsaaterpassuarnik peqarpunga. Illit pillutit maqaasinerpigaa. Illit pillutit asasannguara. Illit pillutit maqaasinerpigaa. Illit pillutit asasannguara. Yes, pointit marluk Siggartakkunnut. 10, 11 point. 11, qassima, to, fire, seks, otte, 11, otte. Apeqqutitaalu aajuna, unnummullu tassa apeqqut kingullerpaaq imaappoq. Enok Poulsen, 1980-ikkunni Danmarkimi najugaqarnermini sulerisuua? Aana. Eqqartuisinnaavusi massakkut. Ornikuunerpoq arlaannik suna pilluuppina. Kinami tamiinnikuunerpoq. Taava aamma taanna eqqartorunarpoq. Ja. Nalu. Inuit Quality-kkormiut. Yes. Ilissi sunamita sulerisuusimaneramita ilissi eqqoriassuisiuk. Aalisartuusimasoq. Aalisartuusimasoq eqqoriarparsi. Siggartakkormiut. Massakkut akisariaqalissuusi. Ilinniartoq. Akissullu eqqortoq tassaavoq aalisartoq. Eqqorpoq. Pointinnappusi. 9 point. 11-9. Taamaalillusi ilissi Siggarta unnummut ajugaasuuvusi. Semifinalimullu ingerlaqqillusi. Pilluaritsi. Unammisaallu Inuit Quality-kkormiut. Qujanarujorujussuaq peqataanissinnut. Peqataanissinni aajuna tammajuitsussasi. Malu Falk aamma Monika Thorsen. Qujanarujussuarli peqataagassi. Qujan. Nuan. Appivaka. Vaka, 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 vaka. Ilissimita ajugaassagaluarusi nipilersugarput suna atussallugu kissaatiginikuuisiuk? Sinileraangavit paninnguaq. Aha. Yes. Isiginnaartut tamassinnut qujanarujussuaraasiit unnummut. Tallimanngorpat tulliani semifinalit aallartippata takussaagut. Ajugaasut takanna. Qujan. Qujanarsuaq. Sinileraangavit paninnguaq. Qulinninngakkuttarpatsigit. Ilorrisimagaara illumi. Ungujulaartuartarputit. Pissangatigisimaqa.